saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩ na maũndũ maingĩ tũkũmanyĩthya, na aa nĩ amwe katĩ wamo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. I actually have proposals that can save the expenditure side of 100 billion shillings. If we do implement what we have proposed, then we have to take a haircut of about 82.4 billion annually. Nzama ya budget mbungenĩ nene yasya ve na vinya kũola koti wa mauta vaa Kenya. Andũ maitũ nĩtwĩsĩ kana ũw'o wĩ ũmwe mũnene vyũ wa mbunge nĩ kũsianĩa na finance bill yaetwe makathũima. Maikatate ata kidogo matume twetewe finance bill kũũmĩsya mwene nthĩ. Doctor Ancent Kituku mũteti Kangundo kũlya ayumbe mathiane finance bill kũveta kĩla kĩkũũmĩsya mwene nthĩ. Tumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea ushikamano. Umoja wetu ni nguvu, na sio kwa niaba yangu, kwa niaba ya vizazi vinavyokuja. Aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu kũtanĩa Eid al-Adha maikũlya Akenya methĩwe na ngoo ya kũtethya ala matetonya. Na ninashukuru kwa Baba Mtakatifu kwa kazi ambayo aliweza kufanya kuniteua kuwa askofu. Ninaahidi kwamba nitafanya kazi. Na Reverend Father John Mwandi nĩwatw'ĩkĩthw'a Bishop mweũ wa Diocese ya Kitui kanisanĩ wa Katoleki. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala nĩũkũlĩtye kana ũkwĩtĩkĩlana na mũtalatala wa kĩnandũ wa 2026, 27, kana Finance Bill 2026, 2027. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana yĩ na ũelesyo kwĩsĩla Mũtongoi TV SMS line, ĩla nĩ 23915, wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩsye na maũvoo. Nzama ya ũseũvya wa budget mbungenĩ nene nĩyaweta kana ve na vinya kwĩtĩkĩlana na mawendekethyo ma mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro ma kũveta amwe ma koti ũla silikalĩ yosanasya nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta vaa Kenya. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ Samuel Atandi aneena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla nzama ĩĩ yatwaĩsye na Ndindi Nyoro nĩwaweta kana vai ũndũ vatonyeka nzama ĩno ĩkaola budget ya ũthũkũmi wa mwaka wa 2026, 27, vala wathambalala kana koti ũla silikalĩ yosanasya ũthoosyanĩ wa mauta nũũtũmĩka kũmbany'a ilovia sya kũkwata mbau budget ĩno. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nake nĩwaweta kana anewe ĩvuso nũkũtaa nzama ĩĩ ĩla waĩ mwene kĩvĩla wayo ũndũ wa kũola budget ya mwaka ũũ na mbee wa kĩmanza kya silingi bilioni 100 mwaka mweũ nũkũtũelesya. Ĩtina wa spika wa mbunge nene Moses Wetangula kũmwĩthĩĩa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro kũthakya mawendekethyo make ma kũthĩnĩkĩa wambatu wa mathooa ma mauta mbee wa nzama ya ũseũvya wa budget, yu mũyumbe ũũ nĩwavika mbee wa nzama ĩsu. Chairman Emeritus, welcome. Kĩthito kya Nyoro kũthĩnĩkĩa wambatu wa mathooa ma mauta kĩyoneka kwenda kũvũnya ngũka, ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, Samuel Atandi, kũweta kana nzama ĩno nĩyaĩĩtwe kĩla ĩtonya kũvetanga nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũũ, na vala yu Nyoro waweta kana kwĩna wanangĩko mwingĩ wa ilovia sya mwene nthĩ, na we endekethya budget ya amwe ma maovisi manene vaa nthĩ ya Kenya yolangwe. I want to sincerely speak to you and tell you that there is no room for us to cut the budget. We tried to cut, we were trying to cut 100 billion off the budget. We were not able to do it. We can't do it. I actually have proposals that can save the expenditure side of 100 billion shillings. One area that I'm targeting is that we have to decimate completely, almost completely, foreign travel. And foreign travel here, I mean for everyone. As members of parliament leading the way, the executive and the judiciary. There are offices that are getting inordinately higher budget than previously. Our leaders, the top offices, namely State House, has to also lead the way. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ nĩ kwa kũsĩwa mwelevanĩo wa ndeto ĩtina wa ambunge amwe kũmũkũlya Nyoro nĩkĩ ũtaathĩnĩkĩa mathĩna aa ĩvindanĩ yĩla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, na vala waweta kana yĩla waũngamĩe nzama ĩsu nĩwathĩnĩkĩie maũndũ ma ilovia sya kũtumany'a mathooa ma mauta kana subsidy. You understand that we have 7 shillings for the securitization on the infrastructure fund. Could you be having other motives that you are targeting that infrastructure fund so that the government is not able to deliver on its infrastructure? When you say we reduce that money, you want to tell us you want us to go back to where we were when you were the chairman of the Budget and Appropriations Committee. Securitization has helped us in supporting all the stalled roads and started new roads. Thank you. With all due respect, the issue of securitization, I have done so. So I'm not even purporting. I have asked Parliament to give me any document there is about securitization. There is none. Nyoro ekwatiw'a kũvika mbee wa nzama ya kĩnandũ mbungenĩ ĩno, na vala mawendekethyo make nĩ kana koti wa VAT waĩlĩte kũolangwa kuma kĩlungu kya 8 ũlũ wa 100 mũvaka vathei, naw'o koti wa RMLF ũyolangwa na silingi 7. The RMLF is 25 shillings. I'm proposing for a cut of 7. Also explore excise duty so that if RMLF has been hedged somewhere or used as collateral, then there is a fallback in terms of excise. Reduction of VAT from the current 8% to 0, which technically we call it tax exempt. Koti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Doctor Hansen Kituku, ũla nĩ mũteti kũya Kangundo, nĩwenda ayumbe mbungenĩ ya katĩ kũkunĩkĩla na wĩthĩanu ilungu ila syĩ nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026-2027 na kũveta maũndũ ala mavinyĩe mwene nthĩ. Kituku aweta kana vai vata ayumbe makavĩtya mawendi moo mbee na kũvinyĩa mwene nthĩ nĩkwĩthĩwa ngalama ya mĩkalĩle yambatĩte mũno vaa Kenya. Ĩngĩ nĩwenda atongoi ma kĩũteti kũnengane ndaĩa vate kũneena ndeto sya kũthotheea kĩmena, ainengane ngelekany'o nzeo ya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũkwasya ethĩĩtwe na ndaĩa kwĩ atongoi onthe. Boniface. Hansen Kituku aweta kana kũvika vau mwene nthĩ vaa Kenya nũvinyĩĩkĩte mũno, na vai vata ayumbe maketĩkĩla mwene nthĩ kũendeea na ũvinyĩĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ, na maĩle ũvĩtũkĩthya maũndũ ala mateũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩthĩwa aingĩ mena thĩna mũnene vaa Kenya. Finance Bill ĩla yĩendee na kũdebatiwa katika mbunge. Andũ maitũ nĩtwĩsĩ kana ũw'o wĩa ũmwe mũnene vyũ wa mbunge nĩ kũsianĩa na Finance Bill yaetwe makathũima syĩndũ ila nthũku makaumya, ila nzeo makatũngĩa, makekĩa ingĩ nzeo. Na kwoou nĩenda kwasya ata, ayumbe maikatate ata kidogo matume twetewe Finance Bill ĩkũũmĩsya mwene nthĩ. Tũikatĩtĩkĩla mũndũ ũke vaa ese ũkũna yes. Tũendee na kũũmĩa twĩsĩ ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ mũno. Mũndũ ese ũka ũtwĩa ĩ, ilikuwa ikaenda ikarudi. Yu mena ĩvuso, na ĩvuso yu twamanyuvĩie me mbunge. Maema ũzoea Finance Bill ĩthĩe ndĩũmĩsya mwene nthĩ, na monthe twaĩle ũmakũna nza menũkĩte tene kwakya tene. Enda atongoi kũthima ndeto ila meũneena katĩkatĩ wa ene nthĩ ila mekũnĩa maleve, o ta ũu nĩwamũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ala ũtwaĩte kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩtwonie ateti maingĩ mena ũneeni ũte mũseo, ũneeni ũtonya ũtuma nthĩ yitũ ĩlika katika thĩna twavika ĩvindanĩ ya kula. Kwoou nĩenda ũkũlya ateti onthe ma ngalĩko syelĩ, ala me silikalĩnĩ, ala me katika opposition, tũmanye kana wĩ mũtongoi ndwaĩle ĩmbwa nũw'o ũũneena syĩndũ itonya kũete thĩna kana kĩthokoo nthĩnĩ yitũ ya Kenya. Ala mambĩĩe kũna siasa sya ũkabila, twĩasya Satani asindwe. Yu ndolota ya Kenya nĩminie kwonany'a kana ũsumbĩ wa Kenya wendekana ume kũu kwitũ Ũkamba kwa mwana witũ Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wĩna ũtũĩka wa myaka mingĩ, wĩsene na nthĩ mbingĩ, ũtũtaĩsembwe na scandal ĩmwe ya corruption, na nũndũ ona Kĩtukũ nĩilyĩ o ta ũu, yu nĩ lasima mwaka wa 2027 tũsakũe atongoi aseo, mate ũlũsani, mate corruption, mesĩ kwenda kũtethya mwene nthĩ ũla wa vaa nthĩ kawaida. Nĩ kumana na kĩĩ vala waenda ene nthĩ namo kũendeea na ũthũi ma atongoi ala elu kwĩyũmbanĩsya ũsakũani weteeletwe, vate kũsakũa atongoi ma kwĩkĩa mwene nthĩ thĩnanĩ kana kũmũtia ate mũtetheku. Na tũitavya andũ kana, na sana sana ene nthĩ ala ma kawaida, tũmanye saa ingĩ ateti aya amwe mo methaa mena mbesa na mĩsyĩ na kũya nthĩ sya nza, Na kyu mwĩw'a mwĩna kĩndũ kĩtonya kũeteka ũndũ mesĩ kaũ wambĩa mũmĩũlũka maendee tũtiwe vaa. Kwoou ene nthĩ tũikate kwĩtĩkĩla mũndũ yoyote oke atũkyokye aitũtavya ngewa sya siasa kabila ĩno, kyo tũsũvĩe vandũ tũkitana. Kĩla kĩvo twĩmbwe tũyenda tũnyuve atongoi, atongoi aseo ala matonya kũtethya andũ maitũ. Nĩtwĩsĩ kana mavinda maingĩ tũkaisye ũsakũana, twasakũana, tũisakũa andũ nũndũ wa mbesa ila matũnengaa, na tũyũlwa kana mũndũ ũsu mbesa ila watũnenga mbingĩ, sila ona mũinengane no nginya alika vaya enda akatũnge mbesa syake. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee tũthi Makueni, ũla ũkitĩaa kĩvĩla kya ũyumbe kya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Onesmus Kĩmilũ, nĩwakũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩanĩsya mawatho make kwa ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩsĩla kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o atonya kwoneka nĩ mwene nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Tũlĩmanĩ Makueni, Onesmus nĩwalalamĩkĩa kũselew'a kwa mĩlatĩ ĩmwe Ũkamba ta silanga watho wake na mĩlatĩ ĩngĩ kauta yasya kũkalaatwa kwa mĩlatĩ ĩĩ nĩkũtonya kwĩkĩa vinya mwene nthĩ. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Onesmus Kĩmilũ ĩneena nĩwaweta katĩ wa mĩlatĩ ĩla mĩw'anĩte ĩkũmbĩkĩa kũthela nĩ silanga watho wake ũla wavanĩwe kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kaũntĩnĩ syonthe itatũ sya Ũkambanĩ ũla kũvikĩa oyu ũtaesa kũthela. Mimi ndio nilikuwa naleta Rais Ruto hapa, na hasa nilimleta hapa Kalawani, ambayo Kalawani kutoka hapa ni kilomita kama 2. Ruto nikamleta hapo, akaongea na nyinyi na akawaahidi vitu mingi. Akasema ya kwamba ataenda kuhakikisha huku Mbooni tumepata maji, na hiyo maji ilikuwa tupate kutokana na damu ambayo inajengwa pale Thwake. Thwake Dam, it's a very mega project ambayo inaenda kusaidia Ukambani kwa jumla. Lakini ule mjengo wa Thwake Dam ilifika mahali ukasimama. Kĩmilũ eweta kũthela kwa silanga ũũ nĩ ũneke mũnene kwa ene nthĩ ma Ũkambanĩ ala ũkũweta yu maendee kũnewa mole vandũ va kwĩtha maitũmĩa kĩw'ũ kya silanga ũsu kwĩvandĩa na kũketha lĩu. Tunataka tuambie William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, watu wa Mbooni, wakati tulikuwa tunazunguka tukiomba kiti, wewe ukapata ukakuwa rais, hakuna mahali tuliwaahidi msaada wa chakula. Sisi tuliwaahidi msaada wa kuwatengenezea maisha yao, wakuwe na better healthcare, waweze kupata maji, waweze kulima, maanake wao si viwete, wako na nguvu, wanaweza lima, wajitafutie chakula kutoka kwa mashamba yao, maanake shamba letu ni shamba zuri ambayo tunaweza lima na tupate chakula. Tunajua kuna wale wanatembea na rais, wanaenda wakimwambia kwamba watu wa Mbooni wakiletewa relief food ati wameridhika. Mimi nasema unaletewa kilo 2, unakula siku hiyo, inakwisha. President William Ruto aendeka kwĩanĩsya mũlatĩ ũũ vamwe na mĩlatĩ ĩngĩ ĩla wathanie ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ mbee wa ndambũka sya kwĩkũnĩa maleve sya ũsakũani twa mwaka tũendete. Watu wa Mbooni wana kiu ya ile mambo ambao wewe mwenyewe kama rais uliwaahidi. Rais, naomba kwa heshima ya hao watu wa Mbooni, hayo mambo ukaweze kuyatimiza, ndio tukizunguka tena kukuja hapa kuwaomba kura, tuwaambie tuliwaahidi maji na maji ndio haya. Tuliwaahidi better healthcare, better healthcare iko. Mũtongoi TV kuma Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kĩvĩla wa kyama kya ODM, ũla ĩngĩ nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Homa Bay, Gladys Wanga, easya kana kyama kĩĩ kya ODM kĩendeea kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad base na kũthũkũma na Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩkwĩthĩwa kyatiiwe vau nĩ mũtũtia Raila Odinga. Ĩngĩ Wanga easya kana ũsakũaninĩ wa mwakanĩ wa 2027, kyama kĩĩ kya ODM kĩkathũkũma na kyama kya Mũsumbĩ William Ruto kya UDA ta syama sianene. Kavili. ODM! ODM! Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM na ũla nĩwe ngavana wa Homa Bay Gladys Wanga nĩwasya kyama kĩĩ kĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya ũmwe kana broad based, aithingĩlĩĩla kana ODM na UDA maĩle ũthũkũma meanene. Remain in the broad based. Let us begin to negotiate with our partners who have also given us space and said, "We also want to negotiate with you." What do I negotiate code? Then let us have an arrangement as equal partners for the 2027 election. So that when we have that election, we go in as ODM as an equal partner with UDA. Mano is our path to power, according to Doctor Oburu Oginga. Aineenea kauntinĩ ya Kisumu, Wanga nũelesya vata wa kũnenga atongoi ndaĩa na kũtwaĩsya siasa sya mũuo. Aikũlya atongoi vamwe na ene nthĩ kumana na mũaanĩko wa kĩmbaĩ na kĩthyomo kĩte kyaĩlu, kĩla kĩtonya ũtumwa kyama kĩthokoana vamwe na nthĩ ya Kenya. Our traditional bases as a party are not accounted for in that coalition bus. That bus is full without ODM. Therefore, we will work with the bus that has space for us. Is do or die, is make or break for our party. Is the statement for our party to show our strength. O kavindanĩ kau nĩwaweta ODM ta ĩendee kwĩvanga nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene twendete. Aiweta kyama kĩĩ nĩkĩyũmbanĩtye na kĩendeea kũthĩnĩkĩa mathĩna ma mwene nthĩ. Without you, your resilience, without your resilience, without your patience, without you fighting with Baba, today we wouldn't have a party. Yeah, hatungekuwa na chama leo. Statement. We will make the statement. And we depend on each and every one of us. Ang'e ni ji biro chako wacho ni, "Oh, joma dhi kacha, joma ong'iew, kia joma omi pesa." Wan kaka chama mar ODM, we have fought in this country. It has never been about money. It has never been about money. It has never been about me, "Oh, I've been given something, let me do something." It has been about passion. It has been about conviction to fight for this country, to fight for the good of the people, and to fight to protect our party. And that is what we are coming to do on Sunday. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Maana ma atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩĩsya mboya sya Eid al-Adha iwanzanĩ na mĩsikitinĩ kĩvathũkany'o, vala makũlya vethĩwe na ngwatanĩo kwĩ atongoi ma kĩũteti nĩ kana kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ, Blue Economy, Ali Hassan Joho, nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti maeke kũlikya ũteti maũndũnĩ ma kĩmaendeeo. Aiweta kana President William Ruto nĩwĩkĩĩte mawalany'o me mwanya kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsikota kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Kavindanĩ kau, atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu ala meũtanĩa sikũkũ ĩĩ nĩmakũlya ene nthĩ kũendeea kũtethya ala matetonya kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Angela. Allahu Akbar. Nĩ atĩĩi ma ndĩni ya Kĩisilamu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ maitwaĩĩsya mboya sya kũtanĩa Eid ul-Adha, sikũkũ ĩla nĩ ya kũthĩnza, wonany'o wa kumya nthembo yĩ mwanya. Atongoi ma ndĩni ya Kĩisilamu nĩmathingĩlĩĩla vata wa ala matetonya mavikĩĩe kũlilikanwa na kũtũmĩa sikũkũ ĩĩ kũmĩvoya nthĩ ya Kenya. Nyama watakazochinja wagawanywe kwa mafungu matatu: fungu la nyumbani, fungu la kwa maskini wasiojiweza, wahitaji, na fungu kwa majirani. Na vile vile tutumie fursa hii ya sikukuu kuliombea taifa letu, kuliombea amani, kuliombea upendo, kuliombea ushikamano, kuliombea utangamano, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama Wakenya. Atongoi ma kĩũteti na ala makwatĩanĩe na ene nthĩ kũtwaĩĩsya mboya ii kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, evo minista maũndũnĩ ma ũkanganĩ na wenzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho nĩumanĩa vanene amwe ma ateti kũvũthĩĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũmina ngusanĩsyo sya itheka na ũsikota, aikũlya maũndũ ma itheka maeke kũlikywa ũteti. It is wrong to attempt to politicize everything or every process ambayo inasaidia mwananchi. And particularly katika mambo ya mashamba. The whole idea that this government is doing today is to try to permanently put a stop on politicization of land matters in the coastal region. And kabla ya 2010, all of a sudden, you don't want to see that as a political opportunity. Unajua, ni mambo ambayo yamekera watu kwa muda mrefu. Na as we play politics with it, kuna mtu ambaye maisha yake yako hatarini kikwelikweli, ambaye mi naomba tu, tuache kuchezea mashamba siasa. Haisaidii. Kwamba sasa ni mimi ama, hata iwe nani, bora limetatuliwa. Na shamba, shida za shamba ni siku nyingi. Ĩngĩ atongoi aa nĩmakũlya ateti kũolanga ĩvyũvĩ ya kĩsiasa na kũeka kumya ũneeni ũtaĩlĩte na ũla makũweta kana nũtonya kũmaany'a Akenya. Ni mapema sana, bado mwaka mzima kufika time ya kura, lakini kauli za viongozi ni muhimu sana pale ambapo kwamba ni kauli za chuki, kauli za kuchocheana, kauli za ukabila, kauli ambazo kwamba zinaweza kuleta fitna, nawasihi Na mimi najikumbusha mwenyewe roho yangu na nafsi yangu nisiweze kuteleza, na nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nawasihi na wengine, tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Sisi kama viongozi wa Pwani, tunataka kutoa shukrani za dhati kwa His Excellency, Rais wa taifa letu wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto, pamoja na kiongozi wetu Ali Hassan Joho, kwa umoja wa viongozi wa Pwani, na umoja wetu ndio mwelekeo wetu wa mbele wa maisha baadaye, na umoja wetu ndio maendeleo yetu katika mwambao wa Pwani. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Allahu Akbar. Na nĩ mũsyaĩĩsya tũthi ũthyũmũonĩ kumana na maũvoo asu, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ nĩ ũkũlĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na Finance Bill ya 2026-2027, 23915 SMS Mũtongoi TV aiye kũlingana na ũndũ koti wambatĩte, ona ti ya ũsoma, tondũ mwene nthĩ nĩ ta moolilwe nĩwe nĩ Buda ngalĩko sya Katanga. Nĩ mũvea tũthi ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 26 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 27 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 28 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 29 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Reverend Father John Mwandi nĩwolootwa kũtw'ĩka Bishop mweũ wa kanisa wa Diocese ya Kitui kanisanĩ wa Katoleki, ũneeni ũla wanenganwe nĩ Joseph Mungala kanisanĩ wa Our Lady of Africa Kitui Cathedral. Atambĩte kwolootwa mwanyanĩ ũũ, Reverend Father John Mwandi e Vicar General wa Diocese ya Kitui na mũthembi wa Holy Spirit Mulutu Parish, vala weetĩkĩla mwanya ũũ wa Bishop kwonany'a kwĩyumya kwake kũthũkũma nthĩnĩ wa Diocese ya Kitui. Onesmus. Catholic Diocese ya Kitui nĩyakwata Bishop mweũ ũla nĩ Reverend Father John Mbua Mwandi, na ũla wolootwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ Pope Leo wa 14 kuma nthĩ ya Rome kũtongoesya Diocese ya Kitui. Pia imekuwa ni siku ya furaha ambayo tumekuja pamoja ili tuweze kutangaziwa rasmi kwamba tumepokea askofu mteule wa kuchukua hatamu kutoka kwangu aendeleze jimbo la Kitui, ambaye tuko naye hapa, Askofu John Mwandi, ambaye amekuwa ni msaidizi wangu kwa njia ya kipekee, Vicar General, au ndiye atakuwa anachukulia hatamu za uongozi kwa miezi 2 au 3 ijayo. Reverend Father John Mwandi, na ũla ekwatĩte ta Vicar General wa Diocese ya Kitui na ĩngĩ mũthembi kĩvalonĩ kya Mũlutu, ekwatwa kwĩkĩa iatũ sya Bishop Joseph Mwongela, na ũla ũnathamiwe kũya Diocese-inĩ ya Masakũ. Ĩtangaso yĩĩ yatangaswa nĩ Bishop wa Masakũ Joseph Mwongela nthĩnĩ wa kanisa wa Cathedral va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala athaithi makathĩa wolotanĩo na kũthokya John Mwandi kwĩkĩa iatũ sya kũtongoesya Diocese ya Kitui. Furaha kubwa kwa jimbo, kwa nchi yote. Nashukuru Baba Mtakatifu kwa kumchagua. Nashukuru watu wa Kitui, tutembee kwa pamoja ili tuweze kumshika mkono, tujenge hili jimbo letu. Poleni kwa wale ambao walishtuliwa jana, ripoti zikatokea, hatukujua ziko namna gani, lakini sasa ni very official kwamba huyu ndiye askofu mteule wa jimbo la Kitui. Bishop mweũ nĩweetĩkĩla ũthũkũmi wa kũtongoesya Diocese ya Kitui kwĩana kwa mũĩkĩĩo wa athaithi na kwa maja Diocese ya Kitui, aiweta ũtongoi wa ũla ũnaĩ boss wake Joseph Mwongela nũmũnengete kĩthito na ũkũmbaũ wa kũtongoesya diocese ĩĩ kwa ũmĩlu. Nimeteuliwa leo na nimeteuliwa leo kwa kuwa askofu wa Kitui, na ninashukuru kwa Baba Mtakatifu kwa kazi ambao aliweza kufanya kuniteua kuwa askofu. Ninataka kutoa shukurani kwa Mungu pia kuona ninaweza na akanipatia hii wadhifa. Ninaahidi kwamba nitafanya kazi pamoja, hasa ile kazi tuliweza kuanzisha pamoja na Askofu Joseph Mwongela. Tutashikilia hiyo kazi kuenda mbele na pia kuleta kazi zingine mpya ili kanisa ya Mungu iendelee na mbele. Nitafanya kazi na watu wote ambao wako katika hii jimbo la Kitui na kwingine, ili tushikane mkono pamoja, kazi ya Mungu iweze kuenda mbele. Ningetaka kuwashukuru pia na kumshukuru kwa njia ya kipekee askofu wetu ambao amekuwa akituongoza, Askofu Mwongela, kwa kazi ambayo amefanya vizuri, na ninamwombea kwa ile kazi ambayo alipewa Machakos, pia nao aweze kuenda kuifanya vizuri. Tutaendelea kushirikiana pamoja kwa kazi ya Mungu, pamoja na mapadri na masista na watu wote na Wakristo. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũthi ngalĩko sya Mua nĩ ũvuũkyo kwa mũsyĩ ũmwe kũya Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũvyaĩa ĩtheka mbĩlũ ya sivitalĩ ĩla ĩmathĩnĩtye mũno. Abednego Mwendwa, ũmwe woo, nĩwavikiswe sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kũkwata ũiiti ĩtina wake kũkongwa nĩ ĩndĩ ũla wamũkongie alea kũmanyĩka, vala wanengiwe mbĩlĩ ya silingi 400,000 na mũsyĩ ũũ waemwa nĩ kũĩva, vala watũmĩa kana watũngĩa mũvea ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwa kũmatetheesya. Dan. Abednego Mutiso elesya kana kuma awaa ethĩĩtwe akwamĩte sivitalĩ nũndũ wa mbĩlũ ya sivitalĩ, ĩndĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yalikĩla katĩ na kũmũvetea mbĩlũ ĩsu, ũndũ ũla waelesya ũtanu wake. Naumĩie matukũ 6 mwei wa kelĩ, na nathi Njeno Masakũ. Navika Njeno nĩnakomie. Namina ũkoma, nĩnakomie myei 3, na mbĩlũ yoosa yaema, na nĩnaivĩmya kaũntĩ ya Masakũ nĩ asanti ya Wavinya Ndeti. Nũndũ nĩmanalikĩlile, nũndũ nũmbe mbĩlũ ya sivitalĩ, nũndũ ndinaĩ nĩyumya sivitalĩ. Nĩ ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno nĩ atũi na andũ ma mũsyĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mua, ala maelesye kana ũnaĩ ũndũ ũito kwa mũsyĩ ũũ, na ũla nĩ wa ũkwati mũnini, ĩndĩ ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ kũlikĩla, yu mena ũndũ wa ũtana. Mwendwa nĩtũsyaanĩw'e nĩ nake. Nĩngũtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa kwĩsĩla silikalĩnĩ, ngavananĩ, nũndũ nĩmatũtetheeisye, na ithyĩ tũyĩĩ na ũtonyi twĩ naw'o. Nĩtũnga mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũu. Nĩtawa Esther Nduku Mutiso, ũla ĩemeewe sivitalĩ nĩ mbĩlũ, Na silikalĩ yalikĩlĩĩla, na nĩasya nĩ asala ũndũ wa kũlikĩlĩĩla na kũndetee mwana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mua, kauntinĩ ya Masakũ. Syana mbee wa 1,500 kuma sukulunĩ atano sub-wardinĩ ya Kĩteta Mbooni ya wumĩlonĩ wa sua nĩsyakwata ũtethyo wa lĩu kuma kwĩ ngwatanĩo ĩmwe ya aindi ala methĩĩtwe mayonany'a ũlau isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kwa kũtwaĩsya ũiiti wa mana, kwaka na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma sukulu o ũndũ ũmwe na kũtwaĩa amanyĩw'a lĩu masukulunĩ. Asyai na alimũ kuma Kĩteta meweta ta monete ũalyũku mũnene kuma yĩla maũndũ aa mambĩĩie, vala maweta mena wĩkwatyo syana syoo ikeethĩawa na mwolooto ũũ wa kũtethya. Titus. Ekali ma Kĩteta na ala makwatie ĩvuso ya masukulu moo kũsakũa kũtetheew'a nĩ aindi aa ma mbee, yu mena ũndũ wa kũtanĩa kwa kwĩthĩwa aindi aa maalyũlĩte mawĩthyũlũlũko ma kũsomea syana syoo, o ũndũ ũmwe na kũolela asyai ngalama ya kũthooa mavuku na lĩu, kĩla kyothotheete ũtalo wa syana kwongeleka masukulunĩ na kũtuma syana syoo syĩthĩwa na wendi wa kũthi sukulu. When the Uji program started, the enrollment increased gradually. The Uji program makes the pupils not to be absent. They come to school daily, and their health has improved. Even when we have holidays, they ask whether can they be allowed to come, take uji and go home. So, since the program is a very nice one, I urge our donors to continue with the program in our school. And the children, I wish them well. And as they see the program, when they grow up, some of them, I wish them to be donors as well, because they have seen, they have been helped up to that level they have reached. And if it was not for that program, many of them would have dropped out. Even when we are sending them home for something, some of them, they wait until they take the uji. I'm a parent in this school, and we are happy because since these people came, the population of the school went high. The children are happy, they take porridge in the school. Nashukuru sana. Tunaomba if there are more goods they bring. I still hope the children that in future they become donors. Jitesha, na ũla nĩ mũũngamĩi wa ngwatanĩo ĩĩ, nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na kũtwaĩĩsya ũtethyo kwĩ mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau kĩsomo. Today we have just distributed 1,500 food hampers to various villages around Sub-Kiteta ward in Makueni. This is an area where we have been supporting and providing uji food meals to about 100 schools in that particular area. And we have also been holding medical camps every year. So we will continue to support the region. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩteta Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Titus Makau nĩmatũete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, na nĩ mũvea nũndũ ala matetheesya kũmbany'a na kũete Vilingi wa Maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesevu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.